live. J I Kathar long live. Long live, long live. Sai kachesong pangtang nang ma? Pangtang nang, pangtang nang. Sai kachesong pangtang nang ma? Pangtang nang, pangtang nang. Sai kachesong pangtang nang ma? Pangtang nang, pangtang nang. No autonomous state. No rest. No autonomous state. No rest. No autonomous state. No rest. Hemprek longle tik. Itum sangse. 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 Itum along nangchetongdun mate nelitum along alangli kepiduk group Assistant Secretary akehai Tinison Timung aphansi labangso mei kepha alam phu thihek pen kethanji aphan apor palilo. Mei hephu kehai lapen APHLC Central Committee amei phu pen chenglok Karbi Anglong, West Karbi Anglong, kaprek kaprek LA pen kevang korte ingjir atum, lapen jasemet ladak Socheng constituency arlo PS, kedo-an PS pen kevang. No autonomous state! No autonomous state! Regional Council long live! Regional Council long live! Tribal unity long live! Ke APHLC a-party pen ladak Socheng ahavar mate dak Hamren rongsopi along isi mesen asai ahem donangji pu kerongdun Socheng Constituency Committee a-leaders lapen PS keja atum lapen rat atum aning kehang ateng pen pini ladak Hamren arongsopi along APHLC office nelitum ahin pen kethek-an pen cherap chetosi labangso asai ahem kim ponlo. Labangso asai ahem kekim along PS tin penta kachepiduk kacherap thekdun. April 15 arni lapen April 17 arni alanglitum langdun phrong pusi Assam Police atum ta thangta pudunde. Pudundelo lake. Kipi tang-etlo ke. Lasi hapu pen vanglo. Administrative officer vanglo. Administrative officer pulote kopilo? Dak ilitum asonte ARO lo, magistrate lo, additional DC lo, DC lo, SP lo, latum ason lo hapu pen ta vanglo, SP ta vanglo pusi pu, DC ta vangpo latum ke hapu anatthu pen vang vang. Ilitum jongsi kachiraiji pulote lake KSA atum aphan ke ketoi ke lake ajok chelo lake. Ako Tuliram Ronghang akehai atum ta chinilo. KSA atum aphan kape ohar chak anatlo. Chekrong damtha kerang, det kerai dam pura chekrong damtha pu chak anatlo lake. Lake thangbak be ilitum rat atum aphan nangkapachobei lo latum ke. Lasi non ke Karbi atum kopilo keklem nangpo? Neli kachini ateng ante non ke bang ilitum ning dokdelo. Dokdelo Meghalaya arlo kedodunji aphan Karbi, West Karbi Anglong kapiphok ke itum ning dokdelo. Seta non ke Chief Minister, CEM, MP, MLA atumsi bang pidun-etlo, West Karbi Anglong ke piphok-etlo. Ante kopulo non keklem nangpo? Jongsi piphok phek ko ante, itum jongsi piphok ingtungte pulo tangte, kopulo keklem nangpo? Ilitum Meghalaya arlo dodun thurong anpar ka upai ave. Kedo-an amat West Karbi Anglong, East Karbi Anglong. Mo nanglitum akaprek abidi dolang ma? Akaprek abidi do ma? Bang dak ke nangrai re det ke. Assam Police ke nangrai relo, CEM ta nangrai re, MP ta nangrai re, Chief Minister ta nangrai re dak ke. Ako jongsi kadokave dun un-e, dundedetji pulo tangte, la nangkebeng an ke non amat hala Meghalaya a-officer atum along chingkidun serak re tiklo non amat. Alanglitum pulo, khade asor ta pherelo, netum patta dak pen cheponpo pulo. Hala ilitum apatta, Dak ini ta itum a-Amarsing Tisso ke patta ningkan pho ta pipe pu abang lake. A-file ningkan pho ta buihu pu bodi lake. Ningkan pho ta buihu. Daksi kacheponji pu lake mo ningkan pho aphi lo kelongji mene. Alanglitum remdet aphi pi bonji kelongji ke. Ningkan pho lo ne mantu ana ne keremji. Seta la alanglitum remdet eti. Lapen hala Rita Kramsapi aphan ta arju tame alangli ta netum kachesong amat Rita Kramsapi ta chiklo jon pho banong neli ta neli si avedet alangli ta si avedet. Netum son dai phol. Seta netum ab kechoji arleng kethe manji pu ta matha mathuthe. Dak APHLC arlo komatsi themu ma pu chedan nangpo alam nang netum mathathe. Seta dak ta labangso APHLC arlo ta komatsi themu pu abang kapachedanji aphan ta la Bongo Sena RSS BJP atum keklem. Lata nanglitum chini nangji, rat atum lata chini nangji. Alote mo aphi kepilo latum chebong se yo thangbak be. Kechoji aphan kachithi pusi matha thurong leji. Netum ke chithithe, ne ke chijonghe ta chithithu ningtim te kecho aphan ke. Latum ke theklong. Kam keklem matha aphansi netum ke chithi titi. Lasi, lahelo ako ason kaprek ingnibom lote dobompo, lapusi non ke kangting ta kangtinglo, kadokave aphan ta neli kachesong akardom pisi, pini lam ke kangtonte ko, labangso office ke ingputanglo, lapen daksi kam klem, sai klem nangji dak choche hode, kechoji ka akam kali. Dak cho sita la simple ansi chochotpo, kenangji ansi chochotpo, anparke dak ke kam klem nangpo. Lapen ison non ning nangvangthu let lelo. Ilitum non heta Rit Nongchingdi lapen Aru Nongchingdi pu kanlo bodi. Itum Aru Nongchingdi kekan lapen hala Karbi Youth Festival hota itum kekan ta chepai Aru Nongchingdi ke, seta ilitum hala rit damra Aru Nongchingdi keklem kunopak pen kenongdam kachebai pu abang ke itum klemkle. Ilitum dak stage alongsi chedan chot titi. Di, non ye lake kehai atum ta, hala kachedan kehai atum ta, halatum ta ku o thek ma nopak o thekthe ma lata pu thekthe. Itum ke cheplangthu non abang ke. Itum kam keklem selet o. Lasi, non Aru achiklo, mo Hombar arni, Monday arni, nelitum APHLC ilitum an polling station committee atum ta, lapen CC committee atum ta, ilitum Aru Nongchingdi klembek nangji, Aru isi atarik. Ron nongbek nangji. Lapen neli ke nongji pusi kuta chenam-etlo, lapen nopak ta pakthom. Area ke lake Des Dumra pulo. Lake arecho ta Karbi, aphrang pen ta. Non ta Holising Ronghang si recho bomlang hadak, Des Dumra. Lapen ke Amri Karbi National Council atum ta, lapen ke Chomang atum a-leader, advocate lo, Irvin Sutnga, alanglitum ta, alanglitum a-group atum ta, Shillong High Court along case pilo, la give and take ke cancel nangji pusi. Alanglitum ta Chomang atum ta ning dokdela. Seta non abang ke ale kedon nei ke keche atum abang lapu jo. Chomang atum ta loss piklo. Karbi atum thu ke lake ke loss dunlok atum lo non ke. Anke border along Chomang atum vangthap aret pusi pubom ajahak atum ke, kevangthap kalilo lake Meghalaya aphan pitang-etlo ke, Meghalaya lo, Meghalaya officer a police atum vanglo abang ke. Itum chinidunde abang survey-etlo, pon-etlo abang ke. Lapen la-anchot ta kalilang, voter list along Meghalaya along amen pi apot chethapdun varet. Chethapdun varet kalilo, la Karbi atum an ta Meghalaya arlo non kedo atum an ke hadak ni Meghalaya alongsi amen chethapdun varet nangkokpo non ke. Lake itum ning hanghe sita kacheplanglo lake. Ning hanghelo ili ta, ning oilo, ning duklo. Ne West Karbi Anglong